Este sonido es el de un ronquido, el cual está asociado con el sobrepeso u obesidad. Así lo determinó un especialista de cuidados intensivos de la Mayo Clinic en Florida. Puede disminuir el trastorno entre un 30 a un 40%, entonces bueno, es significativo porque en la medida en que la obesidad está aumentando, pues van aumentando también los casos de ronquido. Por ejemplo, a doña María los médicos le recomendaron hacer dieta para poder descansar y evitar los ronquidos. ¿Es incómodo? Para el que duerme con uno sí, porque pues uno se duerme y no se da cuenta de nada. Me mandaron dieta blanda. Y es que tener problemas de peso afecta de esta forma su sistema respiratorio. Cuando nosotros subimos de peso, toda esta grasa que se va acumulando y que se acumula sobre todo en la cara, va comprimiendo la vía respiratoria, entonces el aire no alcanza a entrar adecuadamente porque bueno, se está colapsando por esta obstrucción de subida de peso. Indican los especialistas que en ocasiones los pacientes cuando no bajan de peso tienen que utilizar mascarillas especiales para poder respirar. Tenemos que hacer es abrir esta vía respiratoria y lo que hacen estas mascarillas es que mandan aire a presión a la nariz. Invertir en bajar de peso es una solución a largo plazo, no solo para evitar los ronquidos, es para su salud. Ote del Pino, Azteca Noticias.